Taith mel a'r benrin gwir sy'n nesaf. Tipyn gwahanol i strydoedd Caerdydd. Dwi am mynd â chi ar daith ar hyn llwybr arfordir gwir. O, ia. Ar adral gyntaf ym Mrydain i gael statws harddwch arbennig. Mae'r treithar fan hyn ymhlith y gorau yn y byd. Cyn gorffen y daith gerdd adfal Castell Mymanaidd Pennod. Dwi'n edrych ymlaen i fam ma oherwydd bod yna gastell. Dwi'n hoffi treithiau, dwi'n edrych ymlaen. Pawb wedi gwneud synnau cadarnhaol felly, ac nad yw un tywynnu eto, mae'n sych. Hwn yn fendigedig dydi, ac enwch chi'r môr tu nôl i fi, a da chi'n gweld lawr am draw am Carniw. Mae hyn yn siarad i fyny naid i de. Helo! Chi'n oce? Oh my gosh. Ia, sut wyt ti? Fi'n iawn. Dwi diolch. Helo, ti'n oce? Dwi'n eto. Oh my gosh, chi'n iawn, chi'n digon join. Dan. Fi'n gobeithio byddwch chi'n mwynhau'r wac, ond mae'n meddwl lot i fi, a fi'n dwlu dod ar fan hyn, felly gobeithio byddwch chi'n mwynhau e. A fi'n dod lot o bwyd. Newidion da. Ydy chi'n barod? Dan. Dyma hoff daith mel, mae'n gyfle iddi glirio i ffen. Nes ti sôn ar dechrau'r daith bod y wac ma'n bwysig i chi? Ie. Ga gofyn pam? Dros y blwyddyn diwetha, rydw i wedi delio lot gyda problemau iechyd meddwl. Ie. A rydw i wedi dod ar fan hyn wrth hunan fi, a just... Mae'n neis fod mas yn yr awyr agored, a edrych ar olygfa, fi'n credu, amser meddwl hunan ti. Mae wedi helpu fi lot. Sut nes ti ffeindio gofyn am help? Anodd iawn. Person cynta nes i siarad gyda oedd fan hyn. Des i fan hyn, a oedd yn galed, achos fi'n person sa'n licio siarad amdano teimladau o gwbl. Dwi'n ffeindio beth ti'n siarad, dwi'n cyffredin o lle ti'n dod. Te 2 blynedd yn ôl, roedd penblwydd mab fi, a peth bach. Toedd o ddim eisiau weld dad, roedd o di trefnu rhywbeth. A eisiau am dro, y diwrnod wedyn. A ni'n just ar daith a ni'n meddwl, fedra wneud hyn ddim mwy. Ond hwnna oedd dod yn ôl at stori chdi. Dyna be oedd yn anodd ffeindio, cos ti'n siarad o'r pobl weithiau, a mae o just, dyn nhw'n dall, dyn nhw'n isio gwybod. Ond dwi wedi ffeindio hanner dwsin o pobl sydd yn dall. Pethach ni wedi bod yn trafod, fi'n credu mae'n bwysig i drafod, i fod yn onest. A mae Lefty wedi gorlan lot hefyd, sydd yn diddorol i glywed hanes e. Dwi'n yn person sydd eisiau mwytha, ond lla negas ydy, mae'n iawn siarad amdano fo. A dyna pam dwi wedi agor fyny. A'r gweitha tu ôl iddo, mae Lefty erbyn hyn yn all-righty, fel petai. Ond mae Winnie wedi cael pwl o'r heebie-jeebies wrth i'r llwybr agosau at y dibyn. Gallai mynd yr rhy agos yn yma'n hen i'n troi. Ti'n ben di'n iawn. Os chi'n ofon uchder, well i chi falle mynd nôl bach, ond chi dal gallu gweld. Dwi'n cael twtsiach di fe'n iawn. Na i safio chi. Watcha fod ti'n bacio nôl, Joseph, please. Watcha fod ti'n bacio nôl. Oes rhywun arall yn ofn uchder? Dwi ddim yn iawn o gwbl gyda uchder. Ia. Dwi wedi trio ddringo i'r top o rwydfa. Orfa? Oedfa, ie. Yn Ogledd Cymru, ie. Dwi ddim wedi gyrraedd. Roedd llawer o merched gyda fi, maen nhw wedi gyrraedd. Chdi fel? Ti'n cofio? Ie, mae dy fi'n bach yn random. Fi ddim yn licio adar gyda gwddwg hir. Right. Ie, na, mae'n... Dyna gwyth dyn yma. Ie, Watcha turkey na ti'n ôl na, chdi. paid. A sawl peth yn gallu gwneud i ddyn golli ben, ond bydda neb yn iawn bwyll eisiau colli'r golygfeydd yma. Li bendigedig. Ie, felly hwn yw un o'r viewpoints mwyaf spectacular fi'n meddwl. So hein di'r 3 cliffs? Ie. Draw fyna yw Oxwich. Mae'r trath na'n... mae'n mor hir. Mae'n dros milltir o hir i fod yn onest. Taith fel yma dwi'n hoffi, yn awyr iach. Sbiwch, fel y gyfa. Ia, mae'n dda iawn, dda iawn. Mae fendigedig yma dydi, ti yn yr awyr agored. Snau'r gwe pri-copi ffwr. Nid yr olygfa yn unig sydd wedi dal llygad artistig Winnie.
ydy'r cerflun ma wan ta? Ta beth, fi wedi gweld y cerflun hyn, siwr gymaint weithiau, a mae dal yn pyslo fi bach. O'n sbio? Fath o fanna? Os ti'n sbio trwy fyma? Mae di mynd yn remp nawr yn dwi. Mae'r bwyd yn galw i'n credu ac yn rhyfeddol. Mae rhywun wedi gosod bainc o flaen yr olygfa mwyaf gobsmaclyd hyd yn hyn. Felly, hwn yw fy hoff olygfa i o'r wac. Ie, mae'n fendigedig di. Felly, chi'n barod yn bwyd? O, llwgu ma chi. Wel, siwd bicnic yw ei fod, Amel? Fi ddim gallu coginio, so fi yn sori. Lefty, Winnie, Joseph, apologies. Fi wedi dewis brechdanau, oherwydd maen nhw'n syml. Nhw ddim yn edrych yn gret, ond maen nhw'n tason ffantastig. Right. Fi wedi cael un yn barod. OK. Neis, Joseph. Ie, ydw. Os fi'n gwybod ti'n hoffi bwyta yn iach, fi wedi dod â ffrwythau. Ffrwyth gwael. Ie, fel fruit sticks bach. Bendigedig. O'n i'n hoffi y ffrwytha a'r ffon cocktail. Syniad ardderchog mi fydda i'n dwy'n hwnna ar gyfer picnics yn y dyfodol gyna una hefyd. Rysol yw hwn. O. Os chi'n moyn cymryd darn. Je, mae'r youngsters mae'n bita popeth yn nhw. Ti wedi cael darn mawr. Dwi wedi cael nhw blaen yn Chippy Alley yn Gaerdydd, ond roedd o'n neis cael nhw'n sobor. Rysols meddw? Mae'n edrych bach fel Scotch egg, mae'n Yndi gwe? mae o, yndi, O'r yndi, tu yndi. fas. Dwi'n coginio lot, ond dwi'n trio neud hyn. Ie, dwi'n na fi. Bydd yn blasus, ond ddim digon I fi. Ie, dwi angen loads o bwyd. There's only so much you can put in a bag I fod yn deg, a siwod, fi ddim mor fawr o fi, so sa'n caru popeth. Falle nad yw'r picnic di bod yn ddigonol I Joseph, ond mae e ddwywedd I Seisi. Chi'n gallu gweld bach o'r castell draw fyna. Ie. Hwna yw castell Pennod. Ie. Sa'n gwybod os chi wedi clywed lot amdano hanes y castell na o blaen? Dwi wedi clywed bod genno fo ysbryd. Wel, mae cwpl o ysbrydion I fod yn y castell, ond wedl mwyaf adnabyddus yw'r un o'r enw Grach y Rhibyn. Reit. Mae hi'n aros fyna yn y nos I ofni pobl bant. Am faint o'r glor mae hi'n... Wel, Ie, mae gwrach Saras wedi trefnu ymweliad arbennig dim ond I ti, Joseph. Bendigedig de.